Ce continent est merveilleux de vie, d'énergie, de jeunesse, d'imagination. Pour celui qui vient d'un pays fatigué, ça fait du bien d'être plongé dans ces vers, dans ces sons, dans cette exubérance animale. C'est comme si le monde commençait ici. J'arrive à comprendre ce que Antonio Lobo Antunes a ressenti. C'est vraiment stupéfiant. Toute cette beauté, c'est la face cachée de la guerre. Car même s'il est dans une région de conflit, la nature lui apporte des moments de poésie, des moments de sublime. Ces descriptions sont parfois érotiques et parfois poétiques. Cette luxuriance imprègne jusqu'à l'écriture d'Antonio Lobo Antunes. Une polyphonie baroque et torrentielle où se mêlent les temps, les formes et les discours. Josélia s'en est tirée à bon compte. Si on me demandait, crois-tu? Parce que les chiens de la brousse ont percé un chemin à travers sa peau, ses côtes, arrachant des morceaux de poumons, de muscles de foie, Josélia qui a regardé vers moi. En Dieu, je n'en aurais pas la moindre idée. Une dernière fois. L'écriture de Lobo Antunes est comme cette chute d'eau, toujours en mouvement. En Afrique, il y a un choc dialectique, ou une complémentarité entre le passé et le présent. L'avenir, on ne peut pas le connaître. Alors, on ne s'en préoccupe pas beaucoup. Ça se voit, non? Cette intensité avec laquelle les Africains mêlent le présent et le passé a vraiment influencé Lobo Antunes. Il a cette écriture complètement fragmentée. C'est comme un puzzle. Ce n'est vraiment pas facile. Il faut que le lecteur soit attentif pour pouvoir construire le récit. Entre prose délirante et anéantissement des chimères, Antonio Lobo Antunes a chroniqué comme personne la fin de l'Empire portugais. Après 27 mois, il quitte l'Angola, devenu écrivain. Je flotte entre deux continents qui tous deux me repoussent, nu de racines, à la recherche d'un espace blanc où m'ancrer, et qui peut être, par exemple, la chaîne de montagne allongée de votre corps, une concavité, un trou quelconque de votre corps pour y coucher, vous savez, mon espoir honteux.